Хакасия хазна телекомпаниязы 1959 чылның азығ айында тӧстелген. Анаң пеер 60 чыл иртіп парды. Че республикадағы хайзы аалларда телевизор хакас тілінең ӱр ниместең не чоохтанып пастаан. Андағ оңдай саннығ 88 станция пастыра 222 аалға читкен. Андағы чон амды хакас кӧзідіглерін читікпин сағыпча. Кӧрігҷілер викторина салтарынаң телевидениенің пӱӱнгі тоғызын, аның тархынын чахсы пілчелер. Кӧп саблығ кізі аның пазында турған. Оларның пірсі писатель Георгий Топанов 1965 чылдаң сығара киногруппанаң устаан, улуғ туста чоохтар пазып пастаан. Аны иң пурнада адаан Игорь Албычаков, Ӧӧк пилтіріндегі школаның хакас тілі ӱгретчізі. Викторинада паза пір ӱгретчі Рустам Канзычаков чиңіс тутхан. Ол саблығ хоосчы Владимир Бутанаевты орта адап пирген. Анаң пастағызын студент тузында тоғасхан. Владимир Павлович телевидениеде 24 чыл істенген. Тоғысты мында 1961 чылда пастаан. Россияның журналисттер паза хоосчылар пірігістерінде араласхан. 1990 чылларда хакас телевидениезі чииттерге адап «Минің тузым» тіп кӧзідіг сығарҷаң. Аны тимнеп апар турған хабарчы Алексей Боргояков. Ол студиязар Хакасияның тілізіне кӧп кӱс салған кізілерні хығырҷаң. Оларнаң тоғазып, чоох алызар оңдай пирілҷең Ағбандағы ӱгренҷілерге паза студенттерге. Чапсых кізілернең піди кӧснең кӧске чоохтазып аларға уғаа чахсы пілдірген. Піс оларны, ну, азында даа телевизорда кӧрҷепс, я. А мында посха піди чоохтазып аларға ол уғаа чапсых пілдірген. Анаң и сурығ пирер оңдай полғанда, кізі хайда-хайда чӱрексін. Анаң читікпин ол передачаны хаҷан кӧзідерлер тіп телевизорда сахтаҷаң полғабыс. И уғаа чапсых, мындағ чахсы, чарых сағыстар халғаннар. Хакас телевидениезінің пастағы дикторы Анна Араштаева пу тоғысха 1959 чылда килген. 4 чыл пазынаң Ленинградтағы телестудиязар парыбысхан. Аның соонаң Андрей Боржинаков, Евдокия Кильчичакова, Ирина Шоева тоғынғаннар. Халғанҷы читінҷі диктор полған Наталья Тахтаракова. Амды ол «Чирім ӱні» программаның кӧзідіглерін тимнепче. Анаң пасха пӱӱн 17 кізі істенче, оларны кӧзіт пирер пӧгіннең ӧнетін 30 метр узун баннер хазыл парған. Амды Вяткинаң орамазынҷа иртчеткен чон оларны кӧрерге ӧнетін тохтапча. Пу баннерде аны тӧстеен, аймах чылларда тиліткен паза пӱӱн ол киректі узарат парчатхан улустың сомнарын кӧрерге чарир. Мындағы тоғынҷыларға чапчаң, чалаң хабарларны тілеп, Хакасияның аймах пулуңнарын пір идерге килісче. Халтырама соохтарда, чӱзен амырлығ кӱннерде, пір сӧснең, аймах оңдайларда оларға тоғынарға килісче. Ана ол тоғысты пу сомнар чахсы киречілепче. Хакас телевидениезі пайрамнығ чылында хаҷанғы кӧзідіглерні, хабарларны кӧрігҷілер хайиина хатап сығарча. Мындағ чапсых сыйыхтар чыл тооза иділер.